Aprendiendo con Cookie. Hola amigos, soy Cookie. Bienvenidos a mi granja. Este es un lugar especial donde podemos encontrar muchos animales y conocer los sonidos que hacen. ¿Quieren descubrirlos? ¡Vamos! Amigos, miren lo que encontramos. Es un nido con huevos sorpresas. ¿Quieren descubrir conmigo qué tienen dentro? Abriremos el primer huevo. ¿Están listos? Amigos, ¿qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es amarillo! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es una vaca! ¿Qué sonido hace la vaca? ¡Sí! La vaca hace mu. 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 ¿Qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es naranja! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es una gallina! ¿Qué sonido hace la gallina? ¡Sí! La gallina le hace cloc, cloc. Cloc, pop, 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 pop. ¿Qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es verde! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es una oveja! ¿Qué sonido hace la oveja? ¡Sí! La oveja le hace bre, bre. Be, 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 be. ¿Qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es azul! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un caballo! ¿Qué sonido hace el caballo? ¡Sí! El caballo le hace ji, ji. Ji, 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 ji. ¿Qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es rosa! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un cerdito! ¿Qué sonido hace el cerdito? ¡Sí! El cerdito le hace oink, oink. Oink, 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 oink. ¿Qué color es este huevo? ¡Sí! ¡Es rojo! ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un burro! ¿Qué sonido hace el burro? Sí,
El burro le hace io, io. Io, io, io. ¿Qué color es este huevo? Sí, es celeste. ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un pato! ¿Qué sonido hace el pato? Sí, el pato le hace cuac, cuac. Cuac, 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 cuac. ¿Qué color es este huevo? Sí, es verde. ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un gatito! ¿Qué sonido hace el gatito? Sí, el gatito le hace miau, miau. Miau, miau. ¿Qué color es este huevo? Sí, es marrón. ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un perrito! ¿Qué sonido hace el perro? Sí, el perro le hace wuf, wuf. Wuf, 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 wuf. ¿Qué color es este huevo? Sí, es amarillo. ¿Qué tiene dentro? ¡Sorpresa! ¡Es un pollito! ¿Qué sonido hace el pollito? Sí, el pollito le hace pío pío. Pío pío, pío pío. Muy bien, amigos. Hemos aprendido los animales de la granja y los sonidos que hacen. Vamos a repasarlos. ¿Qué sonido hace la vaca? Sí, la vaca hace mu. Mu, mu. ¿Qué sonido hace la gallina? Sí, la gallina le hace cloc, cloc. Cloc, pop, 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 pop. ¿Qué sonido hace la oveja? Sí, la oveja le hace bre, bre. Be, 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 be. ¿Qué sonido hace el caballo? Sí, el caballo le hace ji, ji. Ji, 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 ji. ¿Qué sonido hace el cerdito? Sí, el cerdito le hace oink, oink. Oink, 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 oink. ¿Qué sonido hace el burro? Sí, el burro le hace io, io.
¡Io! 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 ¿Qué sonido hace el pato? Sí, el pato le hace cuac, cuac. Cuac, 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 cuac. Es un gatito. ¿Qué sonido hace el gatito? Sí, el gatito le hace miau, miau. Miau, miau. Es un perrito. ¿Qué sonido hace el perro? Sí, el perro le hace wuf, wuf. Wuf, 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 wuf. ¿Qué sonido hace el pollito? Sí, el pollito le hace pío, pío. Pío, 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 pío. ¡Qué divertido! Hemos aprendido los sonidos de los animales de la granja. Nos vemos pronto en nuestra próxima aventura. ¡Wuf! Recuerda suscribirte. ¡Wuf!